sel nädalavahetusel toimub siis Rally Estonia Otepää lähedal, et ma ise väga rallit ei jälgi. Ma tean. Aga tegelikult on ikkagi huvitav, kui ta on Otepää lähedal. Pandi suusa rada maha, mis on väga huvitav. Mind muidugi ei kutsutud sinna suustama. Okei, elan üle. Eestis on tõsiselt soe. Enamus lumi on juba ära sulanud, ma olen veid seljaks olnud juba. Aga natuke on alles. Ma teen selle sõidu ära. Kui ma rallis oleks osalud, siis ma oleks tulnud niimoodi. Talvel külma ei ole ja lund teha ei saa, siis ja rada maas ei ole, siis teame, et noh, miks vaata. Prioriteet on paigasem, et Rally Estonia jaoks peab ikkagi lumi maas olema. Talvel kui laskesuus MK peaks olema, siis lund ei ole, siis kõik on nagu... Kus see lumi küll kadus, siis tuletavad seda päeva meelde. Okei, tegelikult meil on piisavalt lund, nii et kõik on hästi. Lihti, lihti. Kui kang on üleval, ei ole kiire. Siis on aega. Siis on aega. Siis võid ringida juba. Ei maa pole saare, maa pole käinud. Ega saare naise kangust näin! Raudselt copyright muusika. Ei eksi. Ja vaadake veel kord seda imeline tõste koistele ja veel tõste üle väravahi. Ja väravahi pole variantigi. Väga hullsööd Lindperelt ja väga hea lõputus Vassiljevilt. See on meie koostja, see on meie mäng. Kõrge täheks täheks! Nõli kõrgaheksa. Tõnissi loovad selja kõtt, et see on vaja kuhke panna. Vaata, ma otsin mingi kapi talle. Et noh, vaata mingi kapi välja. Oi. Mis see? Ah jah, sees on kirjas siis. Sees on siis mu pilt. Ja mingi lühikirjeldus. Lähe. Et ja üle lähe spordimuuseumis on minu nimega siis kap. Keegi peaks see juhtuma tulema siis. Ma tegelikult soovitan, see oli päris huvitav koht ja pange see asjad minu kappi. Aja, olen tellinud endale ka siuks asja. Ma jään seda enda söögilaua kõrval.
praegu võtnud ära. Aga see on siis countdown timer. See loeb maha siis päevi, tunde, minuteid, sekundeid, kui palju on olümpiline aega. See on siuke väike motivaator mul siin. Arvatavasti hakkan seda endaga igal pool kaasas kandma siis. Miks on tule? Okei, otsa ette ei saa panna. Aga kugi kogu aeg, kus seal oleks näha, peaks kaasas kandma, et see oleks päris naljakas. Praegu on jah, siis 196 päeva, 16 tundi, 4-3 sekundit ja juba 35 sekundit aega olümpiani. Mis on tegelikult päris palju veel. Natuke alla 200 päeva. Pean rinni minema, et aeg tiksub. Käisin vahepeal ka kiikingut proovimas. Sellel videol näete, kuidas ma alustasin 5 meetri kiigel. Enne oli proovinud 4 meetrisel, mis oli küllaltki lihtne. Kiiking on siis Eestis leiutatud, kes veel ei teadnud. Ja sellepärast ma imestangi, et ma varem pole proovinud seda. Algus oli ikkagi veits hirmus, aga tegelikult üli tore. Kõige rohkem üllataski see, kui raske see tegelikult oli, et püsti saamine vahepeal lihtsalt tundus täiesti võimatu. Täpselt ei teagi, mis mu pulss oli, aga tundus nagu hullult kõrge olema. Kahamer nurk on ka muidugi väga hea, et näete ilusti mu pingutamise nägu. Aga jah, vaatame, kas suudan 5 meetrisega üle võlli teha. Nüüd on aeg siis kõige suurema kiige jaoks 6 meetrit või noh, kõige suurem, mis ma täna proovin siis 6 meetrit. Proovin nüüd siis 6 meetrist, mis esimese korra kohta peaks olema väga hea, aga vaatame, kas saan hakkama. Jätan teile algus siis hääle ka peale, kuidas mind õpetati ja juhendati. Et see kord ei saanud üle, aga loodetavasti järgmine kord. Suurit täh siis Torpot Kiiking Facebookis ja Instas, et jätan linkid alla, kui keegi tahab teada. Soovitan soojalt, aga tõsiselt see on tore. Selles korras siis kõik. Kui meeldis video, pane like, subscribe, kelluke ja nägemist. Suusatan täna ja suusatan homme, tip-top vana Chanel'i komme. Olema puhas ei pauguta komme, pinske vana, ma liigutan norme. Suusatan täna ja suusatan homme, tip-top vana Chanel'i komme.